Is scéim takeíochta í Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha do club na CLG fud fad na tíre seo a tuigearí an Gaeilge Chrócaigh cinn sa cumann. Bhí thar ga céad céige club Clary Helen agus thuaigh agus cúig club ar raibh fan Boinn agus tá siad fáil na Boinn sin anocht. Is aitheantais sin ar an obair tiomantas acu am léana. Cosisiarige bó. Caim be rán ar ceap na riomh go mbeidh seo ar thaobh Páirc Chrócaigh agus an Boinn Óir seo I mo lámh. Is rud mór mílteach a seo Gráinne agus muna ghlacha leis Boinn Óir tá muin thar bheith sásta agus bródú gon club. Bhain mit an Boinn Cré-Umha amach 2008 agus tá muid tógáil ar sin ó hine le. Is ionntach an spreige agus is ionntach an aitheantais sin áil freisin. Bhí trú nGael agan le Sheosaimh Mhic Dhonncha I gcónaí mar imreoir agus mar hagaseoir agus tá anásar an go bhfuil muid an dúis seo am lína. An rud faoin bhundoireachta stóthaí ná tugann sé deis chun na clubbaní agus beidir buail ar an tála na rudaí dhéantar go náisiúnta cinál a chur cinn I clubbanna héin. Uíochas leis an bhundoireachta stóthaí tá deis inis ag clubbaní na rudaí practicúla beaga sin na dhéanana. Caithfear céim bhla mar thug sé an takeíocht dúine ó thaobh cinál leimine a legan amach an club, sprucan amhaint amach ó thaobh na Gaeilge de agus an takeíocht practicúla chur na heifigí forbar ar fáil chomá tá sé an luachar dúine. Chud Glór na nGael an túfas takeíochta ar fáil chun am léana stoig be buachhuint na bliana bhían ná lá síimseacht bhían, bhí ceardlann damsa a seanó san agus bhí bethe an bhí mar bhí tehan agus bhí lá tréna lean agus formun muoinú agus airgid Bhuaigh Glór na nGael lei sin. Bhí an scéim anna háchtach dún go mór an lína de thugam mar anna cuid breis oibre isteach sa club ó thaobh Aoine de agus rinne mar talamh sláinte go ndéanamh muid fógraíocht agus tuile oibre ó thaobh na Gaeilge de. Debrigh lán daoine go cruútha chun seo a áil. Ón ceiste, ón peladóirí, na banaisteoirí, Bronnadh agus an cóphobal I generalta. Agus bhí sé go hanas sásul agus táid anmh ródó las. Cílíonn sé go leor chun sé riméidiring ar fad mar bhfuil sé Sheosaimh Mhic Dhonncha Joe mar dúradh muide bas bhain Conamara in iarras na Hilan agus rinne sé an túfas oibre ar son na Gaeilge I Conamara I nGael agus ar fud na tíre ach bhí sé an speisialta goinge bhear ar a bhainte leis an Gaelteacht bheith mar uachtarán ar cumann lú clascuil. Jimmy me le Joan ar bhí róg tholar ionta go bhíán. Is bhí an taime ag an dramó go mórbór mar bhí si sin an éim a bhí aige an clé a cuméad agus é bhrú a raibh chuile bhlín ní héile. Tá ról lárnach ag Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha leis an Cumann NGael mar is cófart na ireacht idir Glór na nGael agus Cumann NGael a Bonniú I ahíle is a 16 agus ó bhliain go bliain tá an fartnéireach seo ag méadú tá méid sin clubban tá ag leacu páirteán ag méadú agus tugann sé glinda crí de sin áiríire. Stoi muid mar club Gaelteachta go sé tábhata chun an Gaeilge chun cíine meas na mhólamóí go háirid agus daoine nachmach a chopla focail acu. Ní gá de gach duine a bheith líofa. Tá cidmhaid agén agus clochú agus bradúin iarrachta dhéanamh ar gcultúr a chur ar aghaidh san club. Tá spáinann sé sin an meas atá a gcéon dó. Socha gúil me róthain an isle bheith seo ag mar peile agus Boinn Óir a bhaint amach ach tá me ionintach bródú le bheith seo is in ionadaíocht ar an glob. Ar an lá mór seo. Níor cheap mar riamh a breanú siar gáhíle sa fiche bhí man thar bheith sásta agus Boinn Cré-Umha ach inis is má heasa teo mar eithgach Gaeilge bPáirc Chrócaigh tá thar bheith riméadach agus sásta agus bródún go club bhfuil man hééis méid seo dul an cíine dhéanamh go dtí seo. Má tá clubbanna mhaithin sin a bhfuil samacu a gcuirsaí Gaeilge agus má tá siad a geirí písabog tror a ail na cóirle máidir leis an balla is fearr contásaí bí a deaghailinn tá muid a gcónaí ar fáil chur ag riomh a sagan ag CLG ag glórnangael.ie.